si parkirao? A? Vidi boja seta, ne mogu da... Si se smrzan ili ti vidi ništa? Nisam ti rekao ja ko je vozio auto, ja sam vozio! Ja sam i parkirao. Ja se ne sjećam gdje smo išli preko mosta, ja se sjećam samo da sam povukao sa ručnu kočiću. Ali sad ne bi stopirao da znam gdje sam parkirao. Ček. Sve vreme razmišljam. One šankerice. Aha. Jesu one bile obnažene Ma ili... pojma nemam gdje sam parkirao. Dobro jutro. Te 1995. godine napokon su potpuno ukinute nepravedne i ničim zaslužene sankcije. A mi smo već poslije nekoliko mjeseci počeli da idemo u Trst, u shopping kao nekad. I toliko smo se razmazili da smo počeli da pijemo prava alkoholna pića umjesto benzina. Šuškalo se da treba opet idemo na Lastovo i na Mljet. I dobili smo neke razglednice od onih finih Zagrebčanki poslate još 1991. Slovenačku robu i dalje smo bojkotovali, ali samo ponekad iz zezanja. Stani, smradu! Moj ne uvušuga!